Hello, sopite ho, Lamka khopi in LTT Arena kiti khat hondoh ana hi kit tan, amun chu hoilai ham itile Bethel khopi ahi o, ana veu hitin. Tuni hin keima Pastor Nginhosim in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kathenson kahong tan ahi. Hello, sopite ho, jingkah pha. Tuni nikho hi football lunglut ho dinga kipana thupha khat kahin phongdoh nomin, chu ipi ham itile LTT, sorry, LTT Arena. Hiche hi tuni nga opening ceremony kibol ding ahin, hondohna kin. Amun chu hoilai ham itile nana vet, nana mu diu ahin na. Hiche LTT Arena kiti hi gave leu chun newly opening, tuni nikho a kihongdoh pan ding ahin. Alen mama jengin na, Bethel khomoi koma naga kaltou le Bethel Community Hall sah khu ahi jengin. Location jong chu kahin pe ding ahiuvin na. Hiche hi booking imacha chu tua open nailou ahin, hijongle jing nilhah ho a pat a khu hoi deuva na kibook pan thei u ahi ti chu kahin phongdoh in. Tuni nga hi insung miten hondohna kin chu ahin bol diu ahin. Gave leu chun na, langa pat a ho lang chan hoi jeng a. Alet dan Lamka sunga dinga alen pen hung hi ding ahi. Kahet khel lou le. LTT Arena kiti ahi o. Tua hi hondohna kin chu hung kipan ding. Itobang banga mipin akibook pan thei ding ham ti pa chu anoiya kahin jih ding ahi o. Ana veu tin kimanchahna chomcha. Apa LTT Arena na. Amin ha. Hello, hello, hello. Chuchu kahin vetsah u nahiuve, gave uvin lang. Hiche hi stylish thet jengin na. Kibang cheh cheh jongle hiche niam jet jeng nalaiyin athah ahin. Chilanga pat a hi, chilang chan hoi jeng, peh kham set hi. Bethel khopi ahi a. Kei hi chon masapen kahi ding dan ahi. Ball peh kalunglut lou vanga hi turf ground jouse hi kache louna um behseh pon. Tuni nga kihongdoh LTT Arena kiti hi. Hiche lai mun hi ahin. Tua hi opening kibol pan ding ahin na, lhandohna Pastor Evangelist ho a pat a. Hello. Gave leu chun len na, len tho. Corner peh na jong saupi tah. Khaile, chan chu hin tin, kahet khel lou le jing hapta pat a hi booking ima chu hung kipan jo ding dan ahi, guys. Hilai amun ahin na, anom mama jeng, alen mama jeng, na visit teitei un ole. Bethel Youth Club hon abolpa Pu Lenkhopao Singson ama hi kipapina bol a gift u ahi. Kipana ankong inei ten asem u chu tuita mipi ho ache khom sesen kahin neh diu na, ana veu te. Ana sai. Kiche e. Tuni turf ground, LTT Arena turf ground thenson nikho hi. Vohchal kithat ahin. Kei chun vohsa kane pon hijongle. Ahon dan hi tui to mong mong e. Pakka, ching nga na. Upaten, insunga dinga amang talou thilpha bolna sung uva, kipa thu sangtah kahin phong e. Nge he nge.